Yayla dövülür demişti. Ve yine demişti ki, eğer öfkeni çıkaracaksan demiri değil, demirin dövdüğüyle düşmanı biçerek çıkaracaksın. Gayrı dost kim, düşman kim belli değildir beyim. Düşman bazen yanı başımızdadır Turgut Alp. Bazen de tam içimizde. Öfkemiz bizi ama eder, sağır eder de düşmanın naralarını duymayız. İnatları, öfkeleri onları öylesine köreltir ki en sevdiklerinin bile düşmanı olduklarını görmezler. Kendimizden başkasına kör olduğumuz vakitlerdir beyim. Kendi karanlığımızda debelenir, sonra da boğulur gideriz. İntikam yemini ettiğimiz soysuzları avuçlarımızın içinde güvercin gibi tutar, bir yılan gibi sokmasını bekleriz. Ay kızım, Deli Demir'in, Gökçe Hatun'un, Tuğtekin Bey'imin canına kıyanlar Ertuğrul Bey'imin elinde güvercin olmuştur. Gayrı buralar bana dardır. Herkesin kendi yoluna düşme vakti gelmiştir. Belli ki Ertuğrul'la aralarında bir mesele olmuş. Ertuğrul yine bir oyunlar peşinde. Her oyuna döner dolaşır bizi vurur. Ertuğrul'u tez bulmalıyız ağabey. Ertuğrul Geyikli mağarada olmalı Sungur. Tez git ona dur de. Şehzade Yiğit'i de sultana teslim et. Ben de burada beyliği almak için elimden geleni yapacağım. Nerede bu mağara ağabey? Kıraç Tepesi'nin doğusunda, vadinin sonunda. Patikayı takip et, seni oraya götürür. Sungur Tekin Bey'im. Emir Saadettin sizi makamında bekler. Tez git var. Emir Saadettin'in derdi neymiş bir öğrenelim. Sakın ha ona da fazla güvenme. Ertuğrul'un yerini deme. Emir Saadettin benim umurumda değil ağabey. Benim tek derdim Sultan Alaaddin'le Şehzade arasında taht kavgası çıkmasın. Sultan Alaaddin gibi bir hükümdar zor buluruz. Eyvallah. De haydi.
Gel hele Banu Çiçek. Gel. Hayırdır, bir şey mi oldu? Sungur Tekin Bey'imin yanında Emir Saadettin köpeğin askerlerinden birini gördüm. Asker bir laflar edip gitti. Ardından da Sungur Tekin Bey'im aceleyle çıktı. Atına bindiği gibi obadan gitti. Halime Sultan, belli ki Sungur Tekin Bey'im o soysuzun yanına gider.